Хакас чирінде асхынах саннығ чоннарның санына ӧӧнінде шоретістер кірчелер. Оларның кӧбізі Таштып паза Асхыс аймахтарында чуртапча. Совет ӱлгӱзі тузындағы істезіглер асхынах саннығ чоннарның чирлері алтынға паза ағасха уғаа пай полчатханын кӧзіткеннер. Амды хазнадағы чуртас алызып, ол чирлерні анир сурығ турыбысханда, шоретістер паза оларның хости чуртапчатхан чоннар сидік кирекке кір парғаннар. Тайға чазылар кірлеліп, суғлар солып, палыхтир оңдай чох полыбысхан. От тоғынҷаң чирлер сайбал сыхханнар. Мындағ оңдайда Хакасияның ӱлгӱлері оларға удур парып, асхынах саннығ чоннарға хабысчаң федеральный законнарға тӧстеніп, ӱнетін чӧп тӧстеп салған. Хайзында сығысчатхан сидік сурығлар ӱзӱрілчелер. Иди ол чӧптің халғанҷы чылында шоретістер чуртапчатхан чирлерзер тоғынарға кірчеткен идінҷектер пірге істенердеңер чоохтазығ апарғаннар. Пу компанияларда надо на юг идӧк кирерге чарабас. Оларның, олар кӧп ниме обещать полчалар. Аны тоғыс чоо пары-пары килген оларның. Умсалчалар пирген чӧптер. Ана мин оларға тыңнап киртінминчем. Чыылығға килген шоретістернің аразында иң ағырсым сурығ турған. Олар чуртапчатхан тайғаны тың ӱрге кирбин, олох туста тоғыс таап алары. Мында кӧп чігленістер тӧріпчелер. Кӧзідімге, алтын анапчатхан компаниялар руданы анирға пос техникалығ паза аның тоғын полчатхан устарынаң килчелер. Халған ох-тек тоғыстарға орындағы чуртағҷыларны алчалар. Чанзы тоғыс чохтарның санын синдірбинче. Ағаа хоза закон арачылапчатса даа, сайбал парған чирні нандыра айландырҷаң кізі табылбин на парча. Ағас ол чайылған насос чир суында. Ол суғды тартып, тайғаны ниме че, сіліглепче, иптепче, прай нимелер анда, оларның чайаанын не тузаланча. Аның ол ағас кезібіскен соң суғлар пістің құрғапча. Пу палыхтар ӱрес ачхан черлер прай суғлар сол парча. Пістің даа суғ прай сол парған, считай. Ол парча. Аннаңар мин ол андағ килкім тоғыстың, а пістің тоғыр парча. Мындағ оңдайнаң шоретістерні чӧптезерге килген 10-ға чағын компаниядаң оларның тайғаларында алтын анирға тӧртіне ле чарадығ пирілген. Ӱс компания хоостыра тоғыс ам даа узардылар. Аннаңар республикадағы асхынах саннығ чоннарның правительство синіндегі чӧбі тоғызын мының мындар тооспинча. Альберт Колумаев, Никита Сигай, хабарларға.